ni lam tsun dum lu ai rai law, Madu Karai Kasang wa e ndai jahpawng, nnan ka-ang ngut kre ai ten du hkra nang wa chyoi pra wenyi lam manu shawng dai ya rit u, ndai hpawng lamang shangun na wa ta hta wunawng ai chyeju Madu Karai Kasang anhte wa e. Amen. Ten hta anhte Karai Kasang hpe nawku daw jau shakawn kungdawn na matu, mahkawn 20, nambat 104 hpe jawm shakawn na ten re. Ndai ten kaw na, Karai Kasang mungga hpe hti ai jawm hti ya na matu, Jai Kanau Shi Saula Dingna hpe shaga ai hku ni. Anhte Karai Kasang a mungga hpe kahti galai jawm hti na matu, kahti galai nambat mahkawn 59 hte, nambat 37, 37, Wenyi a sutgan a lam. Mahte laika daw kaba 6 daw ji 19 kaw na 33. Wenyi a sutgan, wenyi sutgan a lam. Manut hte nhkan e sha jahten nga nna, lagu lagun ni tawk htum nna lagu la lu ai dinghta ga a ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan sha jahten lu nna, lagu lagun ai ni mung tawk htum lu ai hte, lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu. Kaning rai nme law, na a sutgan nga ai kaw, na a myit masin mung nga na lit dai. Dai ni gaw hkumhkrang hte hpring rai nga lu ai, na a myit asak sha rai nga yang gaw, na a hkum ting mung rai nga ai. Na a myit n kaja nga yang gaw, na a hkum ting atsing nga ai. Nang hta rawng ai nhtoi gaw, na a hkum ting atsing nga ai. Nang hta rawng ai nhtoi gaw ntsin tai mat yang gaw, dai ntsin gaw gade htak nga a hka. Kadai rai, kadai rai Dai re ai nna ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, hpa lu sha na, hpa lu lu na asak a matu, kaning re lu hpun na nanhte a hkum a matu hkum tsang nga myit. Dai asak gaw ashat hta, hkumhkrang gaw hpung palawng hta grau nga ma ai, n rai ni? Ntsa maren na hku ni hpe mada yu mu, shanhte n hkat n dang ma ai, sutdek hta mung hkaw hkau da ma ai. Rai timung, sumsing lamu na nanhte a Wa gaw shanhte hpe lu sha jaw da nga ai. Nanhte gaw shanhte hta grau nga mi dai, n rai ni? Nanhte hta kadai rai timung, myit tsang ai hte tinang a aprat galu u ga, daw mi daram jep la lu na myit ni? Bai, hpunau a matu nanhte hpa rai myit tsang nga myit ta? Ra nna hka kawan ni kaning rai ba wa ma ai hpe myit dum nga mu. Dai ni gaw magam mung n galaw, ari mung n ri ma ai. Rai timung, ngai nanhte hpe tsun made ai gaw, Shawlumon pyi shi a hpun kaba mahkra hta dai nampan langai mi zawn bu hpun lu ai n rai. Ai hpang ai gaw e, dai ni nga nna, hpa e wan mahkra hta bai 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 bai, nang na ntsin hpe pyi Karai Kasang shing re jahtum da ai rai yang gaw, dai hta grau nna nanhte hpe hpun na rai ni? Dai re ai majaw, nanhte gaw myit ru myit tsang let, anhte hpa sha na, hpa lu na, hpa bu hpun na i, nga na hkum tsun nga myit. Kaning rai nme law, tara ai man ni dai nlang hte hpe tam nga ma ai. Dai lam yawng hte hpe nanhte ra nga ai gaw, sumsing lamu na nanhte a Wa gaw chye nga ai. Anhte yawng jawm hti ga. Nanhte chyawm gaw, shi a mungga hte shi a dinghpring ai lam hpe shawng jan nga mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na marin dai. Kaji galai bai chye wa ya ai kanau hpe chyeju kaba sai hku re. Dai ten kaw na, anhte a KBC hpung na hpung masha ni hpe hkap hkalum la na matu, hkap hkalum ga tsun ya na matu, anhte a hpung woi wa hpe tsun shaga nngai law. Grai chyeju kaba sai, ya gaw, anhte ya shawng kaw mu nga ai, nam mi ma yu nga ai rai majaw gaw, chyinghka shang hkrup ga hte tsun mayu re. I thank God for He give us this opportunity. Especially, I would like to express that your heartful gospel choir team, that's why we are very blessed today. That's because of you are present with us together this morning. And thank you for your coming, and thank you for your joy with us. As you know that we are the Kachin, we call ourselves the Kachins, or Jinghpaw. Yes, we are come from Myanmar. Myanmar, and now here in, we call this church KCPC, Kachin Christian Peace Church. In Japanese, Kachin Heiwa Kyokai desu. Yes. I'm very sorry because I would like to speak in Japanese, but I cannot speak Japanese. So we, in this church, we have about 300 church members, including children. Yes, here we have three pastors, and now we have two pastors here, the one female pastor and two male pastor. My senior pastor, Reverend Dr. Maran Singh Gong, He cannot be here. Nowadays, he is in Myanmar. I hope that next month, in March, end of March, he will be here once again. So, as I saying that we are very blessed, KCBC, because of you are, thank you for your coming and thank you for your participate in this worship as a part of the worship program. That's why we are welcome you, and especially our sensei and sensei, you two organize this choir team to be present here. And this is God sends you to be with us today. So this is a welcome you, all of you here. So for the KCBC church members, shall we give a big hand clap to them? Now, this is, may I call upon the Heartful Gospel Choir team to praise songs. Now, I'll hand over the time to you. So, 皆様、こんにちは。Hello. Yeah, we are Tokyo Heartful Gospel Choir singing the gospelです。今日は一緒に礼拝することができてとても感謝しています。We are really glad to be here and join together and to worship together and praise together. Really, we appreciate that such an opportunity, such a wonderful opportunity. We are gonna one song, title is My Life is in Your Hands. My life. There is such a many, many things in daily life. Sometimes sad things happens, terrible things happens, but my God's hands always to be with us. God protect us each day. God loves us each every day. So that's why we live a life, daily life with God, with thanks. Have to worry and don't you be Thank you very much for your inspire choir to us through the heartful gospel choir team. Yes, sure, our lives are in His hand. Every day we are going under the wings of our God. Thank you for that. That's why I would like to pray that may God bless and use heartful gospel choir team as His tools in His ministry. May God bless you all. Thank you for your joining with us. BBC choir hpung masha ni hpe chyeju kaba sai hte, hkalum ga sung da ai anhte hpung ni hpe chyeju kaba sai hku re. Matut na, anhte hte ra, mara hkum tsup kup ai hku akyu hti ya na matu, anhte a hpungtau Nang Zing Law La hpe hkungga lara let saw shaga mai law. Okay, some of you are, that's, yes, arigato. You're welcome for the next time. Anhte myit masin langai hte ja akyu chyawm hti la saga. Anhte hpe galoi mung tsawra let kau sin kawp n-ga, shaman chyeju jaw ya nga ai Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa a chyeju a majaw e, nang Wa a kashu kasha ni, lai wa sai wa ni tup, ngwi pyaw hkam kaja let, Madu hte seng ang ai bungli ni hpe e galaw lu ga ai law. Yawng laika hpaji hpe sharin hkam la ai ni mung, ngwi pyaw hkam kaja let, laika hpaji ni hpe sharin hkam la lu ga ai. Wa e, chyeju kaba la sai law. Dai hta grau nna, nang Wa chyeju hpe shakawn yu ai lam gaw, dai hpa, anhte KCBC nawku hpung hte rau nna, Tokyo Peace Church a church choir hpung ni sa du let, manawn masum, mahkawn shakawn, lai wa sai hpe e anhte hkam la lu ga ai majaw, nang Wa chyeju hpe e ja ja chyeju dum shakawn nga ga ai law. Du sa shang lawm nga ai ni yawng hte ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa hpang de e, anhte KCBC nawku hpung hku na, hpyi yu lam ni re n hti shi yang, anhte hta e shut chye lai wa sai mara ni hpe e, nang Wa hpang de e shawng nnan e hpyi nem tawngban nga ga ai law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte yawng hte gaw yubak law la ga ai. Chying a ningnan shut chye lai wa sai mara ni, n chye kau ai sha shut chye kau ai mara ni hpe e, raw dat seng yen kau ya rit. Anhte mara lu lu gaw, sai zawn hkyeng nga ga ai, rai timung, nang Wa san seng, shagraw san seng kau ya rit. Tut nna, nang Wa hpang de e hpyi sit shang wa ai lam yawng hte ntsa nang Wa naw shaman chyeju jaw ya nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, shawng nnan nang Wa hpang de hpyi yu ga ai law. Dai ni, ning rai nna, nang Wa hpang de shang let, daw jau lu ai hkawhkam hpe mu la ga saga ai. Du sa wa ai nang Wa kashu kasha ni yawng hte ntsa, nang Wa tut nau bau sin gawp n-ga, shaman chyeju jaw ya nga rit. Myit yaw shada da lam ni, galaw sa nga lam ni, yawng hte ntsa nang Wa chyeju, shaman chyeju jaw ya nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai ni, ning rai nna, nang Wa hpang de e, n lu du ai, nang Wa kashu kasha, ni matu mung, anhte nang kaw na ja ja hkum chyi ya nga ga ai law. Madu e, kau mali hkum jaw ai jaw nu du na ma ai. Kau mali bungli, ngu bungli ra ai majaw, nu du na ma ai law. Wa e, gara hku rai timung, du wa na ten ni hta e, ning rai nna, nang Wa hpang de sit shang nna, nawku daw jau lu na, hkawhkam ni hpe shanhte ntsa naw jaw ya rit. Shanhte galaw nga ai bungli ni ntsa, shanhte hkawm sa hkawm wa ai lam ni ntsa na, Wa, shanhte hpe e, dut nau bau sin makawp maga, shaman chyeju naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, kau mi ya ten hta e, naw, lam gaw naw rai na ma ai, du sa ai lam hta e, nang Wa makawp maga let, ngwi pyaw hkam ja let du sa wa lu na hkawhkam hpe nang Wa pyaw na naw jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa hpang de hpyi nga ga ai, anhte KCBC nawku hpawng hpe e, nang Wa galoi mung, shaman chyeju jaw ya nga ai hte maren, dut na nang Wa shaman chyeju naw jaw ya rit. Shang lawm nga ai hpung masha yawng hte ntsa nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga nga ya rit. Grau nna, nang Wa hpang de hpyi nga ga ai law. Anhte KCBC nawku hpung hpe e woi awn nga ai, anhte hpung sara ni matu mung nang Wa hpang de e hpyi nga ga ai. Madu e, anhte sara kaba Reverend Doctor Mara Sing Kawng a ntsa nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga, shaman chyeju jaw ya nga rit. Sara kaba ya ten hta e, kut hkai Chyum jawng kaw e, nang Wa ngu hpung ni hpe e gun hpai shakut ya nga ai law. Sara kaba hte rau nang Wa galoi mung dut nau hkawm sa hkawm wa lam hta nang Wa dut nau bau sin makawp maga nga ya rit. Sara kaba hte seng ai wunta masha ni yawng hte ntsa nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga nga ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, ya ten hta anhte hte rau rai nga ai anhte sara kaba, Reverend Hkang Dap Rang Ja, ntsa nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga, shaman chyeju jaw ya nga rit. Sara hkawm sa hkawm wa lam shagu hta, nang Wa bau sin ya rit. Ngwi pyaw hkam ja, n-gun atsam nang Wa sara ntsa jaw ya rit. Sara n-gun ta masha ni yawng, Myen mung kaw rai nga ai, Wa e, n-gun ta masha ni yawng hte ntsa, nang Wa galoi mung dut nau bau sin let, hkam ja lam nang Wa jaw ya rit. Madu hte seng ai bungli ni hpe e, ngwi pyaw hte galaw gun hpai du na hkawhkam nang Wa jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dut na, anhte nawku hpung a, anhte sara num, sarama dum sha hka ra matu mung nang Wa hpang de ja ja hpyi nga ga ai. Sarama ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Sarama gun hpai nga ai, nang Wa hpung ri ntsa mung nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga, shaman chyeju jaw ya nga rit. Sarama dut na hka ja nga ai, nang Wa a lam ni hpe mung, ngwi pyaw hte e hka ja, dut na hka ja, shakut shajap nna, n-gun atsam mung nang Wa sarama ntsa naw jaw ya rit. Sarama hte rau rai nga ai sarama ni ningtau hte hkau seng ni ntsa nang Wa dut nau bau sin makawp maga ya rit. Sarama hpe e grau nna madi shadaw lu na, n-gun atsam nang Wa shayi ntsa jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, anhte KCBC nawku hpung kaw e, shang lawm nga ai, manu wa, du yu, naw nang, ji kaba yawng hte hpe nang galoi mung dut nau bau sin makawp maga, shaman chyeju jaw ya nga rit. KCBC hpe e, dut woi awn galaw gun hpai nga ai, KCBC EC Committee, ningbaw ningla yawng hte ntsa nang Wa galoi mung dut nau bau sin makawp maga ya rit. Grau nna, nawku hpung hpe e, woi awn hkawm sa wa lu na, n-gun atsam ni nang Wa jaw ya rit law. Wa e, dut na, nawku hpung a ramma ni matu nang Wa hpang de ja ja hpyi nga ga ai law. Ramma ni mung, ramma hku na, shakut shajap nga ma ai. Wa e, nang hpe e grau nna, ndai manat shakut shajap hkawm sa lu na hkawhkam hpe nang Wa hkan hte ntsa jaw ya rit. Shakut shajap lam e, shakut shajap nga ai lam shagu hta hkawm dang lu na hkawhkam hpe nang Wa jaw ya rit law. Madu e, dai hta n-ga, nang Wa shaman chyeju a majaw e, anhte nawku hpung a kashu kasha ni mung grai law htam wa sai. Wa e, dai ni ya ten hta e, Sunday school lung nga ma ai. Wa e, nang Wa hpe grau nna chye chyang wa lu na, hkawhkam hku let nang Wa jaw ya rit. Ma ni yawng hte, nang Wa sharawng ai kasha ni, kanu kawa jinghku jingyu ni myi man hpe e shapa lu ai kasha ni byin shatai ya rit law. Byin tsin ya nga ai mama ni nsam nang Wa shaman ya nga rit. Grau nna, sharin tsin ai lam hta e, ma ni grau nna chye chyang wa lu na matu, sharin tsin de lu ai n-gun nsam ni hpe e nang Wa shaman rit, nsam nang Wa jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, tsun na nang Wa hpung de e hpyi nga ai. Anhte n-gun kaw na chyu sa let, laika hpaji hpe sharin hkam la nga ai nang Wa kashu kasha ni matu nang Wa hpang de jat jat hpyi nga ga ai. Laika hpaji sharin hkam la ai ten hta e, nang Wa grau nna hkan hte hpe e n-gun nsam jaw ya rit, shakut shaja ai myit masin, nang Wa hkan hte ntsa jaw ya rit. Ya ten hta hkan hte hku na, jawng laika hpaji hpe sharin hkam la let, amu bungli ni hpe mung galaw shakut shaja nga ma ai law. Wa e, laika hpaji sharin ai hkam la ai ten hta shaman chyeju jaw ya nga ai hte maren, amu bungli galaw ai ten hta mung nang Wa naw shaman chyeju jaw ya nga rit. Grau nna myit yaw hkam ja let, hkam la lu na matu nang Wa hkan hte san law, shaman chyeju jaw ya rit. Grau nna chye chyang wa nna, nang Wa matu, mungdan a matu, amyu a matu, byin shatai ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, jaw na amu bungli shakut shaja nga ni ntsa nang Wa shaman ya rit. Amu bungli hte n lu ai sha nga nga ni ntsa nang Wa amu bungli jaw ya rit. Madu e, jaw na nang Wa hpang de hpyi nga ga ai law. Wa e, anhte KCBC hpe e, kanu wa hku na tai ya nga ai, Tokyo Baptist Church a matu mung anhte KCBC nawku hpung hku na, rai mung myit dum akyu hpyi ya nga ga ai law. Nawku hpung hpe nang Wa grau nna shaman chyeju jaw ya rit, grau nna galu kaba wa ai nawku hpung byin shatai ya rit. Nawku hpung kaw woi awn nga ai anhte sara kaba, Reverend Uya Nau Taw nsam nang Wa shaman ya nga rit. Grau nna nang Wa amu bungli hpe e shakut shaja, galaw gun hpai lu na, n-gun nsam ni nang Wa shara ntsa jaw ya rit. Sara hpe e karum shingtau nga ai anhte a nam Seng Gun nsam nang Wa galoi mung nau hpau sin makawp maga shaman chyeju jaw ya nga rit. Grau nna sara hpe e di shadaw lu na, n-gun nsam ni nang Wa jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, dai hta n-ga, anhte dai Japan mung daw, mung kaw e du taw nga ai anhte a hku kanau ga, nawku hpung ni ntsa mung nang Wa hpang de e, nawku hpung ni a matu nang Wa hpang de hpyi nga ga ai. Nawku hpung shagu a ntsa nang Wa shaman chyeju jaw ya nga rit. Woi awn nga ai hpung up hpung sha ni ntsa nang Wa shaman ya nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa hpang de matut na hpyi nga ga ai law. Anhte kanu mungdan kaw na sa du let, ndai Japan mungdan kaw e sa nga ai ten hta e, nang Wa galoi mung nau hpau sin makawp maga nga ya rit. Anhte sa du nga ai ndai Japan mungdan a matu mung anhte nang Wa hpang de jat jat akyu ra hpyi ya nga ga ai law. Japan mungdan grau nna ngwi pyaw simsa, lu kaba wa lu na matu, nang Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya nga rit. Japan mungdan hpe e up hkang nga ai du salang ni yawng hte a ntsa nang Wa shaman nga ya rit. Nang Wa hpe e grau nna, chye chyang wa nna, nang Wa hpe e manoi manat chye wa lu ai mung up hkawhkam hpau seng ni byin shatai ya rit law. Dai hta n-ga, Japan mungdan, mungdan masha ni yawng hte mung, nang Wa hpe chye chyang wa nna, nang Wa hpang de e sit shang, nawku daw jau chye lu nna, hkawhkam ni hpe mung nang Wa naw jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, madu ga la sai law, tut nna, anhte a mungdan rai nga ai, Myen mungdan a matu mung anhte ya ndai kaw na jat jat naw akyu hpyi ya nga ga ai law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, Myen mungdan ntsa nang Wa naw shaman chyeju jaw ya rit. Ngwi pyaw simsa ai mungdan byin shatai ya rit law. Wa e, ya ten hta e, anhte mungdan kaw e, su galaw nga ai ngu hpe e, anhte na chye lu nga ga ai law. Myen mungdan simsa, simsa ngwi pyaw wa lu na matu nang Wa naw shaman ya rit. Grau nna anhte Jinghpaw mungdaw de, Sam mungdaw de, ya ten hta e, jan grai byin nga ai ngu hpe mung na chye lu nga ga ai. Wa e, dai majan hpe e nang Wa dawng kau ya rit, ngwi pyaw simsa ai mungdan byin sai ya rit. Jan a majaw, yawn hkyen hkrum nga ai ni, tsin-yam hkrum nga ai ni matu mung anhte nang Wa hpang de e, tsin-yam nga ga ai law. Wa e, yawng hte a myit masin hpe e simsa lu na hkawhkam hpe nang Wa naw jaw ya rit. Mungdan ngwi pyaw wa lu na, Madu a buga, Madu a shara gaw e ngwi pyaw ai hte, galaw gun hpai lu na hkawhkam hpe mung nang Wa naw jaw ya rit. Wa e, Wa e, tun na, mungdan gaw e, rai rit hkrum nga ai, nang Wa kashu kasha ni mung grai law nga ai, Wa e, anhte matu mung anhte nang hpa man e jat jat yu hti nga ga ai law. Rai rit hkrum ai majaw, gara kaba byin mat wa ai, nang Wa kashu kasha ni ntsa nang Wa naw shaman ya nga rit. Myit simsa ai hpe nang Wa jaw ya rit. Rai rit hkrum ai ni mung, n chye ai sha byin rai wa sai. Rai yang mung, nang Wa hkan hte mara hpe dat kau ya rit. Chye chyang wa lu na, nang Wa hpe chye chyang wa lu na, myit sum myit gawp ai ni byin shatai wa rit, ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, anhte hta hpyi shut ai wa sai mara ni hpe nang Wa yaw dat kau ya nna, grau nna, mai kaja wa ai, nang Wa kashu kasha ni byin shatai ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, nang Wa hpang de e tun na hpyi nga ga ai law. Nchyi nkaw byin nga ai majaw, tsi si hkam la nga ai ni a matu mung nang Wa hpang de e ja ja hpyi nga ga ai. Wa e, nchyi nkaw byin nga ai nang Wa kashu kasha ni yawng hte hpe e nang Wa naw shamai shatsai kau ya rit. Wa e, grau nna, Wa e, anhte nawku hpung kaw na, ning hte chye na, nang Wa hpang de ning gang nna, tsi mung lam ni mung nga nga ai, ning lu gang ai ni matu mung nang Wa hpang de ja ja hpyi nga ga ai law. Wa e, grau nna, tsi hkam la nga ai, anhte Aunty Ann, Aunty Nelly Gam, Tangbaw Nau Seng Mai, Salang Ting Awng, Jan U Hkru Lu Awng, Shayi Lahpai Seng Bu, Salang Lazum Ning Grawng, Jan Ding Seng Hkam, Salang Hkyaw Hawng Hkawng, Sarawa Reverend Woi Jum, Jan Labya Bawk, Salang Shali, Salang Labang Yaw La, Jan Manuel, Jan Daw Hkan Shui hte, Wa e, ga, nte mying yu ga ngai ni matu mung nang Wa hpang de ja ja hpyi nga ga ai law. Wa e, ya ten hta hkan hte tsi si hkam la nga ai, hkan hte sha ai tsi, lu ai tsi ni ntsa nang Wa shaman ya rit. Nang Wa hkan hte ntsa ta htawk shaman shatsai kau ya rit. Sara Wenyi, sara kaba rai nga ai majaw, Wa nang hta dang lu nga ai law. Wa e, yawng hte ngwi pyaw hkam ja let, nang Wa chyeju hpe hkam la lu na, hkawhkam nang Wa hkan hte ntsa naw jaw ya rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, tun na nang Wa hpang de e hpyi nga ga ai law. Nang Wa galoi mung shaman chyeju jaw ya hte maren, tun na nang Wa anhte nawku hpung sha ni hpe nang Wa shaman chyeju naw jaw ya nga rit. Grau nna, ya ten na yang, shangai chyinghkai sa wa na, hkum hkawng li nga ai nang Wa shayi sara ni ntsa nang Wa hpang de e ja ja hpyi nga ga ai law. Wa e, ya, galaw ndai man e, Jan Maren Jakoi, Jan Hpa Pawk San, jan Katu Ja Sen, jan Hpai Nang Hkam, jan Wura Seng Hkawn, jan Hpai Seng Mai ni matu manang wa hpang de e ja ja hpyi nga ga ai law. Wa e, ya ten hta shanhte hkumhkrung nga ai ten hta e, ngwi pyaw hkam ja ai shaman chyeju nang Wa jaw ya rit. Ngwi pyaw hkam ja let, nang Wa shaman chyeju hpe e, shangai chyinghkai nna, n-gun atsam hkawhkam ni hpe nang Wa anhte ntsa jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, chyeju kaba la sai. Tut nna, sharin da nga ai nang Wa kashu kasha ni matu mung anhte nang kaw na ja ja akyu ra hti ya nga ga ai law. Wa e, ya ten hta e, Japan Lawaka kaw e, sharin da hkrum nga ai anhte kanau sha, shi hkum du seng a matu mung anhte nang kaw na ja ja hpyi ya nga ga ai law. Wa e, shi mung dai Lawaka kaw e, grai na wa sai hku re, rai timung, nang Wa hte rau re majaw, Wa e, ngwi pyaw ai, simsa ai n-gun atsam ni nang Wa shi ntsa naw jaw ya rit. Myit kaji garen n re sha, ni mi na nhtoi hta e, lawt kawt lu na hkawhkam hpe nang Wa shi ntsa naw jaw ya rit law. Dai hta n-ga, ga, anhte a hpunau ni a matu mung nang Wa hpang de e ja ja hpyi nga ga ai yawng hte, dai sharin da hkrum ai kaw na lawt pru wa lu na hkawhkam hpe e nang Wa matut na naw jaw ya rit. Nga ai ten hta e myit pyi garen n nga u ga, nang Wa shaman nga nga rit law. Madu Karai Kasang anhte Wa e, tut nna, nang Wa hpang de e, anhte ACBC nawku hpung kaw na, tut nna hpyi nga ga ai law. Wa e, nang Wa anhte hpe e galoi mung shaman chyeju jaw ya nga ai hte maren, anhte nawku hpung a matu, tut nna nang Wa hpang de hpyi nga ai. Wa e, anhte ya nawku hpung a hpung nta du la sai, tut nna, anhte hta ra nga ai nawku jawng hpe e, nang Wa hpang de lawk si nga ga ai law. Wa e, anhte KCBC nawku hpung hpe e, nang Wa nawku jawng naw jaw ya rit. Nawku jawng kaba gaw e, nang Wa hpe e, simsa ngwi pyaw ai hte nawku daw jau lu na hkawhkam ni hpe nang Wa naw jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, yubak sai tut nna, nawku hpung hku na, nang Wa chyeju hpe shakawn nna matu mung anhte hkyen lajang nga ga ai. Ya du wa na, 2017 ning, July shata hta e, anhte KCBC nawku hpung hku na, 25 ning hpring gumhpraw Jubilee hpe e, anhte galaw sa wa na matu, anhte hkyen lajang nga ga ai law. Wa e, dai hkyen lajang nga ai lamang mahkra hpe e, nang Wa lata hta e ap nawng nga ga ai. Wa e, nang Wa shaman ya rit, ngwi pyaw ai hte Jubilee hpe e, lu galaw lu na, hkawhkam n-gun atsam ni hpe nang Wa jaw ya rit. Galaw sa wa na, byin shatai komiti hta e shang lawm nga ai, Myi wa hpung sha yawng hte ntsa mung, ngwi pyaw ai hte galaw gun hpai sa wa lu na hkawhkam ni hpe nang Wa naw jaw ya rit. Madu Karai Kasang anhte Wa e, hpyi mayu lam ni gaw law law rai nga ga ai. Dai machyi shing kaw na nang Wa chye hte maren, anhte hta ra nga ai ni hpe nang Wa naw shaman chyeju jaw ya nga rit. Wa e, nang Wa kashu kasha ni hku na, hpyi ai ga ni gaw, chye hpyi ai hku sha hpyi nga ga ai, n chye sha chye hpyi ai hku sha hpyi nga ga ai law. Wa e, nang Wa ra sharawng ai hku byin shatai ya rit, ngu nna, hpyi na gade ntsa dan la ga ai rai timung, hkye hkrang la ai Madu Yesu mying hta kamhpa let akyu ra hpyi la nga ga ai, Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen.